Amwizeye bose yaduhaye ubasha bwo gucika abana b'Imana. Ndashimye urwo rukundo n'izo mbabazi. Ndashimye ko amaraso ya Kristo Yesu yamenetse akaba impongano y'ibyaha byacu. Nushimwe cyane kandi nuhabwe icubahiro. Ndagukengurukiye kandi kubwa kino gitondo, igitondo c'ubwiza, igitondo c'umugisha. Ubundi ndabona ko ari iby'agaciro kugira umugabo mwiza asenga kandi yubaha Imana. Ni nacyo gituma ngiye guhinduka kubera umugore mwiza. Asho igihe cyose tumaranye namwe uhagara mu nshingano zawe nk'umukenyezi, zanje umushinga nawe urugo rwacu ruzoba urugo ruryoshe rw'akarorero. Sheri, kugira ngo urugo ruryohe hategerezwa kuba volonte Karite, please, ndagusabye, ndakwinginze, ntagire ikintu na kimwe kibi ushobora gukorera Tony wanje, ndagusabye. Namuru ufite. Ndiko igenda uhera. Ego bakonera ko kandi ururwaye rukombuze. Niko nari nkumbuye. Sawa rero. Kiri musineza yakanye kuza kugenda ejo nzaza. Naje ejo naza ejo yaho. Sawa. Ese kumukishe. Amashu. Amahoro y'Imana bane namwe abakunzi ba GN Filme, turaje turongeye turagarutse kubabwira bishasha bya filme, eka turabire na hamwe n'ibice bikurikira uko bimeze n'ingene bigiye kugenda. Uhoraho abagiriye neza abakunzi ba BMT team, abakunzi ba Sarson Cup, abandi bose ikabo bose bakunda filme y'u Burundi, eka n'abakunzi b'u Burundi Imana bagiriye neza. Suzuma banzu urabe neza ko urashobora subscribe ngaho, handitse subscribe canke handitse sabone, urabe ko wavyonze ko hama wibuka kusonde like canke jeme umunsi ya video uhoraho akugiriye neza wowe wiyumviye ukabikora, ndiho aguhizagiye. Hambundi turavugana kuri iki kintu cyagiye kuba kuri iyi filme yacu ya Intango filme. Wagiye kubona ko ivyakinwe mu gice ca mbere vyaranze ko iyi filme Intango ya King Sabas igaragaza ko ari intango y'ukubaka urugo rubi, ari intango y'ubuzima bubi bivanye no gucagura nabi. Iyi filme ikugaragariza cyangwa izo kugaragariza ugutangura kwiga ku muntu imbere y'uko muja kubaka. Erega izingo zose zisambuka bitangura biryoshe bikarangira bibishe, kandi bo basikiranye bayaga neza, ikabakorana bya bindi mwe mwita ngo murakora bimeze neza. Ariko izo ngeso mbi nizo zituma
urugo rwubakika nabi sivuze King Sabas kuko uru rugo mubona ngaha muri filime isigo urugo rwiwe ariko ibi bakina umuganogana kariho bakina ivyo bazi canke bumvise eka n'ivyabonetse hagati yabo umwe atanga historique yiwe hama historique bakayisha muri filime ico ni ikintu kimwe mutari muzi ariko niko bimera rero ibi turiko turabona ntibabikina kugira ngo baturyohere babikina kugira ngo banezereze wewe bongere baguhanure umenye nimba ukiri umusore biguhe kwiga erega uwo mukobwa ubona muhurira mugo busambanyi kuvuga ngo niwe mugore mwiza wawe uzoburonse ahubwo ni igisebo kuri wewe canke n'ingorane kuri wewe kuko mwahuriye mu ngeso mbi nimwamara gushikirana mu nzu muzoguma mwivyo muzoba muri bwa buzima bwo kuvuga ngo umwe ararondera ubuzima uwundi ubuzima uzomubwira ngo genda urondere ubuzima kubwo yamenyereye kumuha inkoko hariya mu kabare canke mu hoteli akubwire terega uri umusazi sibyo byaduhuje tugihura twari tumeze uko wambwira ko uzongera ibi nibi kahise ibyo tubayemwo wagipfuwe canke higeze kukuniga canke guhishana reka twabibonye no muri no filme aho yamubwiye ngo mugabo mwiza nameye guhinduka ariko ngoma gutegurire kakantu kawe ukunda ngoma ndakagutegurire ndaje reka gende gutegurire umugabo nawe ati ibi nivyo nasengera urakoze cyane genda untegurire ubundi nawe wibaza ngo yaragiye gutegura kukana ariko we yaragiye guhiga nyene amwica neza bikunda atakibazo kinakimwe ubundi zijya kubona wa mutiyera wacu araje aje kuza kubaramutsa ashikira mu gikoni kuko yarazi natabimenyereye kugira ngo arabe ibyo bintu kuko ari byo ariko asanga ibiriko birakogwa akahomera bunwa asanga ishano riko riratangwa jewe nimba uno musutarakira eka none ivy'Imana turinda ni ibintu byinshi bo utazi nanje ntazi twama tubibona birengana uko tukibaza ngo ni tutwazirinze ari Imana yaturinze ivyo tutazi n'ivyo tuzi rino filime iki gice ca kabiri kitagiye habona no munsi kuvuko habonetse ingorane zivuye ku bikorwa nuko ubuzima busanzwe bugoye ngaha mu Burundi canke ingendo barimwo muribuke ko Mireille atari ngaha ari mu gihugu cy'u Rwanda mwibuke ko na King Sabas ugiwe ari mu rugendo ibyo byose byabaye inkorerezi ituma bataduha filme uko bikwiye iryo nibanga ndi kubabwira nkuko urubuga rwashinze ngo rubashe kubabwira ibishasha canke ibintu biriko biraranga filme yacu y'u Burundi kuko abakunzi ba filme bariko baramera nk'abidoga canke bavuga ngo ibintu byagenze gute none ko filme tutayibona ariko humura ibikorwa birahari urugendo niko rwabaye rubi bica bitumwa nuko uconnection muri mu rugendo bidasa nuko woca wihutira kuvuga ngo ndakoze bya bintu ngo bikunda uko wari ubyifuza rero ko bitakunze ntimwumve ngo twabataye nimwumve ngo twabahevye gusa ibu kubanza ushaka subscribe ngaha kuri urubuga hanyene awanditse sabone hama dukomeze Imana ikugire neza wewe wiko bikabikora Imana iguhezagire kandi cyane uhoraho abahezagire mwebwe mwemeye kumurikirana bishasha tugiye kubona muri filme koko mwabonye ko ibyo tugiye kubona izo bari impanuro ivuga ngo wa musore we ntuga shimire mu busambanyi ntugashimire mu ngeso mbi ntugashimire mu bubare reka shima umugore nyawe umwe w'ingeso nziza apana babandi muhure mu busambanyi ngo ko ari we mugore ari we mukobwa wabonye bimeze uko bimeze hamuga tuvuga ngo reka shire mu rugo utazi ingeso ziwe ejo azogukura ayo menyo ejo azogukura iby'imbere mugani w'abarani ko babivuga ariko Jesse ko ndabivuze ariko ndabivuze uko babivuga mugu ko niko numva babivuga hama ejo uzovyicuza ugiye kubona uhuriranye n'igikoko kimwe kikurira mu nzu kandi bo waruzi nguri mu munyenga erega abagore ubwiza bwiza bw'umugore ntiburi mu kuvuga ngo nuko muhuriye muri biriya bibi genda muhurire mu byiza ujya mu wita mu byenewe mugore ujya wita bataca amazi ugenewe mugore ariko abo mubona biduza bishira hejuru uzoshaka urabe hirya wirabire hirya iyi filme nibyo izokubwira kuva ku ntango gushika ku iherezo uzogumane natwe ndazi uzoshima uhora kugire neza kandi muhwezagirwe uzosubire ndababwira ku mugoroba ibya programme y'ingene filme igiye gusohoka namba bizoshika kwa 5 canke izoguma kwa 2 ndiho abahezagirwe